j'aime bien venir ici, parce que seul l'essentiel y a encore une quelconque importance, une quelconque valeur. Je suis venu pour te voir, me souvenir avec toi et aussi t'apporter des fleurs. Quelqu'un a dit, quand tu es né, tu pleurais et tout le monde souriait autour de toi. Tâche, quand tu vas mourir, de sourire et que tout le monde pleure. Alors qu'approche l'heure du dernier soupir, certaines vies à leur aurore se révèlent avoir été aussi discrètes et simples que remplies. La tienne était de celle-ci en ce jour de malheur. C'était les tiens et aussi tout ton entourage qui versait des larmes d'émotion, de tristesse et de détresse alors que tu t'en allais avec courage. Au moment ultime où toute pudeur s'efface, où les sanglots étouffent le moindre mot, où le fond prend le pas sur la forme, où les forces du corps s'enfuient pour faire place à des ressources insoupçonnées de dignité et de foi, tu as fait face et sans bruit, tu es parti. Tu es parti. Et le temps s'est figé pour les tiens. Je me rappelle comment leur monde s'est effondré, tout ce qu'ils auraient donné pour que la terre s'arrête de tourner pour te rendre hommage. C'était la première fois pour moi et aujourd'hui encore, c'est comme si c'était hier. Ces images, l'œil rouge sur le seuil de ta chambre, un regard posé sur ce corps autrefois si vivant mais là tellement froid. Et puis cette boîte en bois, ton cercueil, je me rappelle pour toujours je pense. Cette boule coincée dans la gorge qui rend fou, que rien ne semblait pouvoir m'ôter, parce qu'il existe certains mots qu'aucune pensée, aucun mot ne peut faire passer. Reste le temps qui ne cicatrise pas les plaies, mais peut finir pourtant par les apaiser. Demeure. Il faisait beau ce jour-là, beaucoup ne le voyaient même pas, mais quelque chose flottait dans l'air, étrange peut-être. Mais par moments je me rappelle, j'aurais juré que tu étais quelque part tout près, parce qu'au-delà des larmes et des condoléances, je sentais une force transparaître. Une force, comme une sensation intense dans les moments de silence. Impossible de savoir s'il s'agissait d'une absence ou d'une présence. En tout cas, ce jour-là, tout a chaviré à jamais. C'était presque comme une seconde naissance, la fin de l'illusion de ma toute-puissance. C'est une porte qui s'est pour toujours ouverte. Tu es parti, et aussitôt s'est rendu le dernier carré de résistance de mon innocence enfantine. Et maintenant, elle est là, tout près, cette idée auparavant si lointaine, cette compréhension intime de la signification du mot ultime. Puis le temps a passé, et je me suis aperçu que la Terre avait continué de tourner comme si de rien n'était, et qu'elle tournait encore. Mais moi j'étais assis sur mon banc, le cœur ivre du poids des souvenirs, des regrets, des remords. Et je la regardais bouger, j'étais au bord ou en dehors, plus rien ne comptait. Alors que je voyais les autres s'agiter, rire, se soucier, vivre. Et la tristesse a changé pour les tiens, elle s'est faite plus perverse, plus intérieure. Alors que ton nom s'effaçait peu à peu des lèvres, pour eux il était partout, et personne d'autre ne pouvait le comprendre. Cette colère, ces rancœurs au fond du cœur, comme si pour les autres tu n'avais même jamais été sur terre. Ici-bas c'est la peur qui domine, c'est dans le tabou, le silence que l'on se terre. C'est comme ça, lorsqu'on s'en va, c'est seul et sans rien emporter avec soi. Et le temps passant, petit à petit, il ne reste presque plus personne pour se souvenir. Combien par pudeur, par peur ou dans la douleur n'osent plus prononcer le nom de celui qui part. Insupportable mais inéluctable, tu n'étais plus là, et rien ni personne ne pouvait rien y faire. Alors il a bien fallu accepter, et puis enfouir pour continuer, continuer parce que rien d'autre n'était possible, continuer. Alors que tout partout nous rappelait ton image, il a fallu finir par admettre de n'être qu'un orphelin de plus et comprendre qu'il existait des peines pires encore que la mienne. Et puis, encore du temps a passé, et j'ai fini par comprendre petit à petit que c'est du pire que le meilleur peut parfois jaillir, comme une prise de conscience que c'est par l'existence de la nuit que celle du jour prend du sens.
Et puis une envie, celle de vivre chaque jour comme s'il devait être le dernier. Intensément, essayer de saisir la quintessence de la vie, être auprès de ce qu'on aime et accorder au reste un peu moins d'importance. Parce qu'une vision nouvelle du superflu et de l'essentiel m'apparaissait à présent comme une évidence. C'est lorsqu'on est au pied du mur qu'un tas de petites choses que l'on a toujours eu sous les yeux peuvent subitement devenir belles. Et maintenant c'est en confiance que j'avance, habité par ton souvenir et peut-être ta présence. Je suis venu pour te voir, pour te remercier du fond du cœur pour le plus beau cadeau que tu m'aies jamais offert, la vie, et je suis venu ici pour te le dire. Ici, où le cours de celle-ci un instant s'arrête. Dans ce lieu où je serai un jour à nouveau à côté de toi peut-être. Et je ne sais pas si tu peux entendre mes confidences ou si je suis juste là à parler seul dans le vide sur un caillou. Si elle est une fin ou bien un autre début, cet inconnu qui tient notre vie par les deux bouts. Je sais juste que t'as toujours aimé leur parfum, leur couleur. Alors je reviendrai te voir et t'apporter des fleurs.